Wa yusannul insatu ay sukutu ma'al isra'i. Disunatkan akan peudeungoe. Insat, diam, beserta peudeungoe. Beugipeue sunat iem beserta peudeungoe bagi barang nyang hana wajéb deungoe. Liqaulu lima la yajibu li ghairil arkan. Wali Syarwani bagi li ghairil arkan, li ghairil arkan. Jadi peue nyang kon wajéb, nyang hana wajéb, nyang kon rukun. Barang hana wajéb nyang kon rukun, rukun wajéb. Jadi, peugah idéh likot, bagi hadirin, menurut pendapat jadid, hana hareuem peugah haba. Óh lheueh nyan sunat iem. Tapi, sunat iem dan hana hareuem peugah haba bak ata nyang hana wajéb deungoe. Ini nyang payah tapeubuet dua ho. Sunat iem ngon hana hareuem peugah haba bak ata nyang hana wajéb deungoe. Dan ata hana wajéb deungoe nyang kon rukun dan paih 40 droe ureuëng. Rukun tu 40 droe ureuëng ka wajéb deungoe. Rukun nyang leubeh daripada 40 droe ureuëng jideungoe, wajéb deungoe. Jadi, berarti meunyoe ka geudeungoe lé ureuëng lam seumeujid, nyoe luwa seumeujid jeuet peugah haba. Jeuet peugah haba lom. Nyang keujeuet geupeutuet, geupeuteubiet teuk bi khilafi ma, dengan menyalahi barang jikalau na lah daripada hadirin paih 40 droe, nyang lazim ianya pun Jumat akan mereka itu 40 droe, maka hanyalah. Tengok paih tajak bak Jumat, 40 tu. Ha, wajéb mandum deungon Jumat 40. Dan geuhitung mandum ahli Jumat ada 40. Maka hareuem di ateueh sebahagian mereka itu oleh peugah haba nyang ipeulupot ianya peugah haba akannya sebahagian akan deungoe rukun. Sebagaimana barang yang dimaklumkan daripada peuwajéb deungoe. Pakon jeuet keu hareuem? Litasabbubihi ila ibtalil jumu'ati, karena jeuet keu seubabnya peugah haba tersebut kepada peubateue Jumat. Jadi, taikat di likot beu treuk ngon atra ukeue sabab nyoe para hadirin jeuet peugah haba teungoh baca khutubah. Dan sunat iem. Jeuet peugah haba sunat iem. Tapi syarat, meunyoe hana wajéb deungoe. Meunyoe ka wajéb tadeungoe, lagée paih ureuëng 40 dan rukun khutubah, nah, nyan hareuem peugah haba nyang toh, peugah haba nyang toh nyang hareuem. Peugah haba nyang meukait deungon jipeulupot deungoe rukun. Nyoe peugah haba teungoh mau'izah hana peue-peue. Hana peue-peue, hana hareuem meunan jih. Meukrôh na kureueng. Bèk hana peue-peue teuh tapeugah jawaban tanyoe. Hana hareuem. Ya, kaonan. Jadi, meunyoe peugah haba nyang ipeulupot deungon rukun, huköm jih hareuem. Pat tateupeue hareuem? Karena bak geupeugah wajéb deungoe. Wajéb deungoe. Meunyoe wajéb deungoe, ka teuntée hareuem hana deungoe. Di antara laén hana deungoe, peugah haba nyang ék jeuet keu lupot deungoe. Nyang ék jeuet keu lupot deungoe. Maka sinan tapeugah teuk tapaham hareuem bak peue wajéb lawan jih. Dan watée alasan nyang keujeuet geupeuhareuem, karena jeuet keu seubab bagi bateue Jumat. Han sah Jumat payah geuluang, payah geuluang rukun keurubah lom, hana geuluang rukun keurubah, ka han sah Jumat. Ka. Nyang pat gohlom jeulaih na. Di dalam aju, kadang na peugah lagi dalam tu. Wa misluhu. Qaulu peue? Yusannu, yusannu. Qaulu yusannu. Le that yusannu lé ilang. Qaulu yusannu. Wa yusannu peue? That jai wa yusannu, wa yusannu lizatu, wa yusannu dzalika. Wa yusannu tasmitul atis. Jadi nyang keujeuet, qaulu wa yusannu, yusannu dzalika. Wa yusannul atis lil mustami' wa mislul khatib, nyang ka jeuet that. Nyang salah, nyang salah sambung, he. Ge ureueng baca Quran. Kalau baca bab selet, bab judul. Dah sambung ka bab kreatif, peugah na teulipat. Kau talek nyoe na teulipat dah, kalau sambung. Kalau sambung bab kreatif. Kreatif, gai trong ka. Nah. Na ibu nyang laén. Ha, teuma dalam na ibu nyang laén, na lagèe lahé, hana lagèe lahé. Baru bui bireuen. Baru bui bireuen bab tahallul. Qulubi, lampu mahali. Ikeu mahali. Apabila lumpuh wukuf, jika ureueng ka lumpuh wukuf, tahallala. Kheun Jalaluddin peue, kheun Nawawi, tahallala. Geuseuôt lé Jalaluddin Al-Mahali, jaza tahallulu. Lôn surah ilôn, boleh tahallul. Jadi, meuhana tahallul, taneuk preh keudeh keu haji ukeue jeuet. Hai beulahé surah lé kan? Kan meunan? Geukheun lé Jazuli, jaza tahallul. Ban takalai dalam, jaza inan mana wajaba. Wajaba tahallulu fauran lom. Ka lumpuh wukuf, wajéb tahallul faur. Nyan keuh. Meunyoe hana Qulubi, ka tasurah lagèe na ju bunoe inoe. Ha? Hai jaza tahallulu, peue makna nyan? Kan jeuet tahallul, hana tahallul, tapreh ju teuka keudeh. Nyoe, tapreh. Nyang meunan tasurah kan? Tapi makna jaza ka wajaba fauran. Pakon? Sabab jawaz badal mana wajéb. Nyan meuingat teuntang kata nyan. Jawaz badal mana wajéb. Jadi meunyoe ka lheueh taihram, meunyoe gohlom tawukuf, kan hareuem tahallul. Man meunyoe ka lumpuh wukuf, ka wajéb tahallul makna jih. Jadi kheun jaza. Jadi barangkali lagi dalam. Tapi surah tu. Di surah kai kata bunga. Meunyoe takek di surah. Jawab. Meunyoe jawab ke mana? Jeuet. Bila hana tahallul dan preh doke na upu. Ka wajéb. Bila tapreh, han sah lom. Han sah ihram nyan. Keu haji ukeue, payah ihram laén cit. Wajéb, wajéb tahallul. Di kalau dalam pernah peugah laén. Lalu hana menumpuk kalon. Ka. Ka. Wa yusannu dzalika. Wa illam yasma', wa illam yasma'il khutbata khurujan minal khilaf. Dan disunatkan akan demikian diam, walaupun geutanyoe han deuh tadeungoe khutbah. Kon hana tadeungoe. Hana tadeungoe. Dah hana deungoe, hana deungoe. Nyoe ka tapeugah haba, pane tadeungoe, peue kan laén surah. Sunat iem nyoe hana tadeungoe. Ha, walaupun hana tadeungoe khutbah, hai, meuka tapeugah haba, pane tadeungoe khutbah. Nyang keu kon hana deungoe meunoe, han deuh tadeungoe. Lam yasma', tidak terdengar khutbah. Jadi kon hana jideungoe, ya. Ini berarti lam yasma', hana jideungoe, lam tu. Tidak mendengar. Ini belum. Dia likot. Ilikot ideh, hana deh tadeungoe khutubah. Nyan sunat ie meuseujid. Sabab pakon? Sabab keluar daripada khilaf. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Sabab tu pun, ansitu lah. Hadis, hadis ya. Isma'u wa ansitu. Geuyue iem kah? Ni perintah iem, wajib iem, kon sunat. Sabab na ureueng peugah iem nyan wah, iem wajib kon sunat. Ha, jadi pokok jih asai kalam khutubah inan deuh tadeungoe hana tadeungoe, keudeh wajib iem. Deuh wajib, deuh wajib, deuh tak iem cit, ka karu jih, ka karu jih, hana dosa jih. Peugah haba ngon iem. Hai pun bèk tapeugah haba teuma, nyoe ka ujeuen ka saban tapeugah haba tanyoe, peugah haba, tadeungoe, hanjeuet cit. Naam, al-aula li ghairi sami ay yashtaghila bi tilawati wa dzikri sirran li alla yusyawwisha ala ghairihi. Tetapi yang utama bagi ureueng hana deungoe, hana deungoe khutubah, itu bahwa berbimbang ia ngon tilawah. Di Masjidil Haram ka maté mi. Dan tong kejadian dia. Tapi gede. Ya ureueng dikeudi pancuri mi tua, ma meutom kejadian. Maté mi Masjidil Haram kah, pana hana tom kejadian. Tapi tadi gede, ka ada deungoe, ada mata banyak, pernah dia deungoe khutubah, nya tim. Ha, dia ka deungoe bak mic, piga laén lom. Deungoe bak mic, ka deungoe khutubah kan? Deungoe tu. Deungoe tu mic, ka deungoe ureueng baca khutubah. Ka. Hana tadeungoe nyan nyang aula tanyoe taberbimbang dengan tilawah. Tabaca Quran dulu, tapi zikir. Tapi secara sir. Ha, supaya bèk peukaru gob. Bak igoe baca Quran kadang-kadang. Nyoe baca tak, geutanyoe tabaca rayeuk, igoe baca rayeuk, sambung tu baca geutanyoe bak gob, sambung baca gob bak geutanyoe, hana teubeutôi Quran. Bacaan gob tu tasambung geutanyoe, baca geutanyoe sambung gob. Kenapa? Jadi bèk karu gob, jadi baca Quran sama-sama, sama-sama ubit. Disunatkan insaf, iem. Tapi untuk yang berikut, tidak jam lain. Kan? Jadi, payah terkait. Wa yusannul insat liman sami'a. Al-aula, eh? Ha, nyang beutôi. Wa yusannu dzalika wa illam yasma'il khutbata khurujan minal khilaf, eh? Ha. Naam, al-aula li ghairi sama' ay yastaghila. Berarti insat bunoe adalah insat minal kalam. Kon insat minal tilawah ataupun insat jihar, kon insat sir. Di pihak kait, iem nyang geuyue bunoe adalah iem daripada kalam dan iem daripada sir. Sabab mana insat hana peugah haba, hana peugah haba. Kiban? Ha, daripada haba deungoe. Tanyoe hana dideungoe, meunyoe geuyue peudeungoe. Jih bunoe insatu sukutu ma'al isra', hanya nyang sunat. Berarti nyang disunatkan iem, faedah iem untuk peudeungoe. Bagi barang nyang hana wajéb deungoe. Geuyue iem beserta geuyue deungoe ata nyang wajéb deungoe. Nyan bagi ureueng nyang dideungoe. Teuma meunyoe ureueng nyang deuh deungoe, nyan payah tapuwoe, wa yusannu dzalika al-insat mantong. Hana lé ma'al isma', sabab peue geuyue isma' hana deuh deungoe. Mana peue deungoe, ka ata nyang deuh tadeungoe. Ha, dengan sendiri keluar. Wa yusannu dzalika, nyan dzalika nyoe woe bak insat mantong, hana lé ma'al isma'. Sabab ipeuteubiet ma'al isma' nyan lé keujadian, lé waqi'. Isma' nyang waqi' jih bak nyang sama', meunyoe hana isma', mana isma' tapeudeungoe tu, tarah pikeran untuk tadeungoe. Ha, mengusahakan, beutadeungoe. Beutapeudeungoe, bahasa Arab, beutapeudeungoe. Beutainsya untuk tadeungoe. Meunyoe nyang tainsya untuk tadeungoe, atra nyang deuh Meunyoe ka takok ata nyang hana deuh tadeungoe, nyan hana peue peudeungoe. Man meunyoe deuh tadeungoe gohlom tateupeue, nyan wajéb, meuka wajéb, sunat, sunat tapeudeungoe peue geupeugah. Nyoe tok hana deuh tadeungoe aju. Pakriban peue taneuk peue teuma lom. Maka geupeugah treuk, bagi ureuëng nyan nyang aula geuiem daripada peugah haba, tapi jeuet geumeuzikir seucara sir. Sir di sinoe bék deuh deungoe lé gob makna sir. Atra kalam lhée boh, jahar, rafa, sir. Sir, rafa, jahar, sir, jahar, rafa. Sir deuh tadeungoe keudroe teuh, hana deuh deungoe gob. Jahar deuh deungoe gob. Deuh tadeungoe keudroe, meunyoe geutanyoe peudeungoe. Beserta deuh deungoe gob jahar. Meunyoe rafa, nyan leubeh daripada deuh deungoe gob. Ka rayeuk. Nah, maka nyang geusunat rafa lagée bak azan. Bak takbir, eh? Bak takbir intiqalat. Gimana? Bak talbiyah. Bak labbaik Allahumma labbaik. Bak takbir, bak takbir raya. Sebab takbir uroe raya kan su nyang peureulée kan, su beureulée watée takbir. Kiban? Bak kheun pakon aula. Nyang inan makna isra' bukan ilqa sama' ilal khatib. Maka apabila teuplôh lah iem daripada peudeungoe, maka hana geupeunan insat. Meunyoe insat, cit iem sukut beserta isra'. Jadi sukut, insat, isra' ilal khatib. Nyang mana droe? Iman insat lagée nyan. Meuteukeun wa yajuzul insat. Makna insat berarti ka keu sukut meunan inoe. Sunat insat beserta jika hana deuh tadeungoe, walau hana deuh tadeungoe, nyang insat na cit. Cuman peureulée tatanyong sinoe, peue cit makna, peue cit insat meunyoe hana deuh tadeungoe. Sedangkan makna insat sukut lheueh taiem, óh lheueh nyan beu ilqa sirak, beutatiek pendengaran kepada khatib. Talemparkan pendengaran geutanyoe kepada khatib. Nyang huköm sunat. Huköm jih sunat. Ka. Kemudian geunaam cit, saboh aham inan, sapeue hanjeuet tabaca. Ha, keupeue tatiek pendengaran keu khatib, padahai hana deuh tadeungoe. Keupeue tapeudeungoe atra nyang hana deuh tadeungoe. Ha, peue berarti geutanyoe ka keuh tapeudeungoe laju padahai hana deuh tadeungoe. Ya, maka geutulak tu aham. Meunyoe hana deuh tadeungoe, nyang aula tabeurimbang deungon tilawah dan deungon zikir secara sir. Nyang keuilat, pakon geuyue beurimbang deungon cara tilawah ataupun deungon zikir secara sir? Karena ilat bék rayeuk, karena bék karu gob. Ilat geuyue baca dalam até supaya bék bimbang até geutanyoe. Deungon dipike-pike peue laén, hai haba hana tadeungoe. Sabab geutanyoe, até geutanyoe seubeunajih zikir dan tilawah nyan kon watée nyan mantong, watée hana buet laén. Watèe hana buet laén, hana tapeubuet laén, hana tapike laén, nyan kan mantong sunat, eh? Sunat dasar. Supaya pakon? Supaya até bèk gadôh daripada berbimbang kepada Allah. Berbimbang daripada ingat Allah. Wajah aula sebenarnya kon di sinan mantong, lumpat. Nyang peureulèe geupeugah di sinoe, ha. Peue nyang peureulèe peugah? Geutanyoe teungoh lam seumeujid khutubah, bila hana tadeungoe, mantong sunat beuzikir keu Allah cit, mantong sunat ingat keu Allah cit. Sabab bèk lalè até. Nafah nyang ka tatarek hana mungken tapeuteubiet. Hana teuntèe ék tapeuteubiet. Nafah nyang ka tapeuteubiet hana teuntèe ék tatarek. Maka di tiap-tiap tateubiet nafah, geutanyoe taingat keu Allah, di tiap-tiap tapeuleueh nafah, geutanyoe ingat keu Allah. Keucuali teungoh geuyue deungoe peue-peue nyang na tadeungoe, ataupun geuyue pike teungoh-teungoh na tapike. Geuyue pike teungoh tabeuet, nyan ka tuwoe keu Tuhan siat. Kon tuwoe seubeunajih. Pura. Ka tasyughul pikeran keu pikeran nyang peunteng, nyang geuyue cit. Atau nyang geuyue cit. Nyang keujeuet keu na'am inoe, berarti geutanyoe ingat keu Allah. Baik taingat deungon bacaan ataupun taingat deungon seubutan-seubutan dalam até, nyoe hana gugur deungon seubab peue? Dibaca khutubah nyang hana deuh tadeungoe. Nyoe geudahulu nyan. Jadi mura'ah khilaf, insat mantong, mana khilaf, insat. Jadi geutanyoe bila hana ta apa, teudeuh tadeungoe, wajéb sukut mantong, sukut mantong. Ie mantong bèk peukaru gob. Dan bèk tameukalam. Nyang deuh deungoe lé gob, bèk tameukalam nyang deuh deungoe lé gob. Adapun kalam nyang han deuh deungoe lé gob, nyoe nyang aula adalah berzikir dengan tilawah. Meunyoe tapeugah haba sidroe, nyan pungo. Kon zikir, kon tilawah, pi peugah haba sidroe, hana deuh deungoe gob. Hana syarat wajéb teupeue. Hana peudeungoe kheun. Ideungoe ngon peudeungoe laén. Nyoe peudeungoe ilqa sama. Ilqa sama. Jadi peugah haba hana ta ilqa sama ka gadoh tapeugah haba. Berzikir secara sir, eh? Meunyoe hana berlawanan, sang jeuet cit berzikir, zikir secara sir, beuno. Cuman hana sunat, eh? Hana aula. Hai teuma aula. Nyoe aula li ghairi sami', meunyoe li sami' hana aula, tapaham sinan. Meunyoe ureueng deungoe, teuleubeh aula geupeurhatikan deungoe, geuzikir bèk. Hai zikir lam até, zikir lam até kon, teuma zikir lam até dua boh, nyan pih dua boh até. Ada zikir dalam lubuk hati, yaitu gobnyan hana tuwoe keu Tuhan tapi. Nyoe ureueng nyoe, nyoe ahli zikir nyang kana lam até ahli makrifah nyan teungeut jaga peue nyang geupeubuet nyan hana gadôh nyan. Zikir nyan, nyan kon zikir nyan. Nyoe zikir lafzi nyang taucap deungon peue? Ha. Deungon lidah. Nyang taucap deungon lidah tapi hana ideungoe lé gob, nyoe zikir lagèe nyoe. Nyoe zikir lagèe nyoe, meunyoe isma' ngon zikir nyan nyang meupeungaruh. Pakriban meupeungaruh? Meunyoe na tazikir nyang lagèe nyan, isma' hana peunoh. Isra' ataupun nyang hana peunoh. Tapi meunyoe ingat lam até nyan sang dekat, makin mantap tadeungoe peue nyang naseuhat, makin teuingat keu Allah aju kan. Ladôm meunoe. Ideungoe, ideungoe nyan adalah ibadat, eh. Ideungoe nyan ibadat wajéb, ibadat rukon. Jadi, zikir mencederakan isma', ya? Nyan peureulèe beuh lé Abi Sufi, jinoe hana deungoe. Nyan nyang aula tilawah. Teuma bila ureueng deungoe, hana meuteupeue pih watèe deungoe. Tasaban lagèe ureueng hana deungoe, ka nyan. Ha? Bila Ureuëng dideungoe, tapi hana jiteupeue, hana jiteupeue. Pun na saban dimeuzikir mantong jih. Nyan, saban cit leubeh ola meuzikir. Nyan. Nyan nyang leubeh meunyoe takalon matan, hana ola. Lantaran pakon, walaupun keudeh hana jiteupeue peue nyang geubaca, makna jih hana jiteupeue arti, kan? Hana jiteupeue arti. Ha, tetapi huruf, saboh huruf, meunyoe ka jibaca ngon peue laén, nyoe peundengaran jih hilang bak huruf-huruf nyan, sabab nyang geusyaratkan deungoe huruf-huruf nyang jibaca, nyang geubaca lé khatib. Hana geusyaratkan beuteupeue peue makna nyang geubaca. Jadi, na teupeungaroh cit deungon taucab ngon lidah walau hana dideungoe lé gob teuhadab peudeungoe geutanyoe lafaz nyang geubaca lé khatib nyang lahé lé teuleupeh. Bisa cedera Isra nyan. Nyang tu? Kalam fawatahu sima hukum. Nyang meugaén, fawatahu sima ruknen. Tipe untuk ikrar atau waqi? Ikrar. Nyang ikrar, jeuet na kalam, jeuet na kalam, tapi hana peuet sima. Ya. Makna jih kalam bak mau'izah. Kan bak teungoh baca rukun. Sabab meunyoe teungoh baca rukun, nyan luput bak zahir. Walaupun lagèe Cina, Cina. Ha, waqi'. Waqi' bak apa? Waqi'. Waqi' bak ghalib ikheun. Bak ghalib, meunyoe tadeungoe haba, luput deungoe peue laén. Tadeungoe haba nyoe, luput deungoe peue laén. Nyan nyang bak waqi'. Meunyoe ka tadeungoe kalam nyoe, luput deungoe kalam khatib. Maka geusyarat teuk. Jadi syarat nyan untuk peuteubiet. Dalam peue geupeuteubiet? Geupeuteubiet kalam nyang jipeuluput deungoe ka rukon. Itu kalam teungoh mau'izah. Ataupun deungon sunat-sunat nyang laén nyang ka rukon mantong. Cuman Cina, bukan Cina, Cina jideungoe haba teungoh peugah haba tu, kan? Ha? Saban, tapi peugah haba jih nan. Peugah haba bak iduek nyang ramé-ramé jih, hana konsen. Ini bukan kelebihan Cina, bukan. Deungoe haba gob, deungoe peugah haba droe jih, deungoe haba gob ni, jaweueb haba gob, misalnya jih jaweueb, jih jaweueb. Tengok dah tengok. Ini payah tanya pun peugah tanyoe. Ha? Hana tateupeue, pih na idéh, hana tateupeue, na tateupeue, sabab hana tateupeue basa. Kadang cit na lam basa jih, tengok, pun peugah droe ni. Pikir peugah haba cit ni. Tanyong pun peugah tanyoe. Ya, jadi fawatahu nyan min haitsu waqi' pih nyoe, takheun kan? Ha. Waqi' bak ghalib, meunyoe ka tadeungoe kalam geutanyoe, hai deungoe kalam rukon. Teuma keupeue geukait nyan? Nah, untuk bayan waqi', tapi na faedah kait. Ha. Jadi, jeuet makna fawatahu nyang keubiasaan jih ék peuluput deungoe rukon. Nah, jadi peue kheun ék peuluput deungoe rukon, itu pat. Tapeugah haba teungoh geubaca rukon. Tapeugah haba teungoh baca rukon. Nyan nyang hareuem. Syarat, ureuëng paih 40. Meunyoe ureuëng leubeh 40, nyan jeuet peugah haba. Meunyoe hana tahkok, nyang karu nyan di bawah 40, sabab kemungkinan. Tapi meunyoe tahkok cit, tanyoe tapeugah haba nyang ureuëng ka na 50 thon, tapeugah haba mandum. Nyang kiban muphom nyan. Nyan pih sabab masalah cit. Hadirin arbauna tazuhu faqat, bukan. 40 droe nyang lazim maka mereka itu maka hanyalah. Na tamah laén. Lam arti meunyoe tamah laén, nyang keu ureuëng laén nyang meutamah nyan. Nggih bak dayah, na 40 droe ureuëng nyang geuhitong keu jamaah, keu Jumat. Ureuëng dayah jeuet peugah haba mungken keudroe keudeh. Awak na geuhitong keu Jumat. Hana peue-peue, hana gata peugah bunoe. Hanjeuet keu bateue Jumat gob, ha? Ya. Ya. Nyang keunan nyang jih, nyang jih masalah tu. Leubeh sidroe. Leubeh sidroe hana deungoe trok 90. Tapi meunyoe ka takot hana deungoe, nyang ka jeuet-jeuet. Dan, rek dan huköm ngon bak dan. Dan. Wala yukrahul kalam liman ubiha lahu qat'an mimman dzukira wa ghairihi ka kaunihi qablal khutbah. Hana makruh wa. Au ba'daha au bainahuma. Walau li ghairi hajatin alal aujah. Hana makruh cit bagi ureuëng nyang geuperbolehkan bagi ureuëng nyan akan bagi nyan, nyang perbolehkan akan kalam bagi ureuëng nyan. Qat'an. Hana khilaf. Mimman dzukira, daripada siman yang telah disebutkan, wa ghairihi, dan kon ureuëng yang telah disebutkan, contoh kon ureuëng nyang ka lheueh geupeugah. Lagée keuadaan gobnyan geupeugah haba, ya gohlom khutubah, geujak beujumat tapi gohlom dari khutubah. Ataupun ka lheueh geubaca khutubah, ka kamat siat. Hanjeuet lôn kamat ilong di bangon ataupun peue-peue laén. Au bainahuma, ataupun teungoh geuduek di antara dua boh khutubah, hana baca khutubah. Nyan ghairihi. Man dzukira, teuh man dzukira. Nyang kon bak rukon nah. Nyang pai bawa jadi lah kalam khilafah di masalah. Ma yukrahu lima fi khabar museh. Ideh kali peugah likot, hana hareuem peugah haba, tapi makruh na. Dia kali peugah kan, bal yukrahu kan? Inoe ho peugah man dzukira man. Bal yukrahu. La yahrumu alaihim, yakni hadirin sami'u, au la yasmi'u. Hana hareuem di ateueh mereka itu hadirin nyang deuh deungoe atau hana deungoe oleh kalam. Dan sunat iem, tapi bagi barang nyang kon rukon nyoe. Wajib deungoe adalah nyang kon rukon. Tapi mereka itu yang lebih daripada arba'in. Nyang kon, wa yasihu ruju'u dhamir lil arba'in kamilin. Di ureuëng 40 droe hana cit. Sabab isideh hana hareuem peugah haba. Arti jih, nyang kon dipeulukot rukon makna jih. Nyang kon dipeulukot rukon. Jadi hareuem nyang peulukot rukon. Tapi ka lheueh peugah likot, bal yukrahu. Dimakruhkan. Nyan keuh bagi nyan, meunyoe man dzukira inoe jikheun ureuëng nyan lé. Bui dalam na geupeugah, man dzukira nyan ho. Fi qaulihi sabi' wa la yahrumu qat'an al-kalam ala khatibin. Di likot dah. Mimman dzukira, dibolehkan. Dah, dah. Qat'an. Qat'an bak ubiha, ka? Hana dimeukruh akan kalam bagi siman yang dibolehkan baginya siman, akan kalam baginya siman secara qata'. Ureueng nyang ka jeuet peugah haba. Hana khilaf jeuet peugah haba. Meunyoe hadirin khilaf bunoe kan? Nah, jadi khatib nyang likot. Ci khatib pat bukan. Nyang ka buleuen nyang ka likot lah kan. Eh? Leubeh padum? Peuet, peuet? Ukeue keudeh? Likot dah. Berarti man dzukira ho likot, nah. Kon oh ya yusannul insan, nah. Likot nyan. Padum ôn likot nyan? Kiban? Wala yahrumu qat'an al-kalam ala khatibin wala ala man lam yastaqirra fi maudhi'in. Jeuet tapeugah ka? Nyang masalah nyan, nyan syarah nyan. Kon geupeuleueh matan. Kamu saleueng, kamu kaleueng ngon matan laén. Man dzukira. Lam tupat lé lagèe nyan. Nyang keujeuet keu na Syarwani geupeugah, dabbaba. Dabbaba. Geuhubong ata nyoe keudeh. Ata nyoe keudeh. Jadi, trip. Ha, han glah, han rupa. Padahai rupa seutôt tanyoe. Kira teungoh tapeugah tanyoe, nyang matan tanyoe kan. Nyoe ata likot matan nyan ata lancarai. Jadi, nyang jeuet peugah haba keu khatib, sidroe. Nyang keudua, ureueng teungoh puta-puta di luwa. Gohlom geupiléh teumpat nyang teutap. Ban trok, seutôt nyoe, seutôt jih, keudroe pat keuduek nyoe jih. Nyan jeuet peugah haba, nyan soe na duek. Nyan ka na musala, soe na duek. Nyan jeuet nyan. Nyan man dzukira. Deungon mita teumpat, gohlom ka geuduek teumpat. Nyan na khilaf ureueng nyan jeuet peugah haba, ha? Ha. Nyan bagi ureueng nyan hana meukruh. Hana meukruh peugah haba. Jadi jeuet surah ureueng nyang jeuet peugah haba seucara qata' nyoe hana meukruh peugah haba. Walaupun hana meuhajat. Meunyoe geutanyoe nyang soe na duek ka meuhajat kan? Ha, nyoe hana payah. Payah juga dah. Keuteulat bacut ilong. Ha, beutôi peugah. Keuteulat bacut ilong. Kalau ureueng rubah honda tanyoe. Nyan hana meukruh cit. Jadi nyang peureulèe peugah di sinoe, raya, peutama raya. Walau li ghairi hajatin, alal wajah di ateueh pendapat nyang muktamad. Jadi, la yukrahu jih di ateueh alal wajah, kon qat'an. Qat'an bak ubiha. Qat'an muta'allaq bak ubiha, sedangkan la yukrahu alal wajah. Nyang bak ghayah. Meunyoe bak muya sepakat. Nyoe karena hajat. Wa taqyiduhu bil hajati fi nadrun, dan beumeulat kaitnya hana meukruh dengan na keperluan padanya kait tersebut, itu nazar, itu payah ditinjau kembali. Na protes mana jih? Meunyoe hana hajat, meukruh. Nah, meunyoe ka hajat baru hana meukruh. Nyan nadrun, payah ditinjau kembali pendapat nyan, li annahu indaha la karahata. Indah ada buah bahajat. Lakar rata meukaik wa illam yubah lahu qat'an kama huwa zahirun. Pakon jeuet na nadar, bah tatinjau kembali, karena bahwa sungguhnya kalam di kutika hajat hana meukruh cit, walau tidak dibolehkan baginya secara qat'an sebagaimana huwa zahir. Maka hana saban. Hana saban, maka hana faedah kait qat'an meunoe. Ubiha lahu qat'an hana faedah ka? Hana faedah kait. Sabab saban ngon man, la qat'an, lam yubah lahu qat'an. Meunoe peureulée peugah. Meunyoe takait bak ureuëng nyang geupeuboleh secara qat'an meukruh jih karena hajat, meunyoe karena hajat, hana meukruh cit, walaupun kon bagi ureuëng nyang geubolehkan secara qat'an. Peue cit faedah geukait wa man ubiha lahu qat'an bunoe. Nah. Nyan caranya wajah nadar jih. Ka mana wajah nadar? Wajah, alasan untuk geutakub ataupun geudebat haba ureuëng nyan. Nyan meunan hana beda droeneuh, peue hana beda. Boh ubiha qat'an ngon lam yubihu qat'an, ka saban huköm. Peue tiga kait ubiha qat'an bunoe. Menandakan man ubiha qat'an walau li ghairi hajatin keudeh. Hana meukruh. Kabeh. Wa yukrahu lid dakhili ay yusallima. Oi. Oi, lo keudroe, klik keudroe, oi keudroe. Bahasa Arab nyan, protes. Keu kiban peugah keudroe artinya. Tapi bukan na terakhir. Dia na tiga tiga. Artinya, artinya. Dimeukruhkan bagi ureuëng tamong bahwa geubri saleuem. Dimeukruhkan bagi ureuëng tamong akan peue dimeukruh akan bahwa dibri saleuem. Artinya, walaupun gohlom jicok bagi dirinya akan teumpat. Karena berbimbang musallam alaih. Karena berbimbang musallam alaih. Nubuk gob. Jadi, peugah haba na ka buka mah. Dikatakan, meunoe peureulée mungken na peugah. Sabab nyoe kan masalah hajat ngon hana hajat. Saleuem peue geupeutamong lam hajat, peue hana geupeutamong lam hajat. Nyan keunan tujuan. Saleuem peue peutamong lam hajat, peue peutamong lam hana, nyoe hana hajat meukruh. Man bri saleuem meukruh cit, walaupun gohlom tacok teumpat, sedangkan ureuëng nyang gohlom cok teumpat geubolehkan bagi ureuëng nyan kalam qat'an. Maka hana meukruh ka? Hana meukruh kalam. Boh hajat ngon hana hajat hana meukruh ka? Hana meukruh kalam. Nah. Saleuem, apa? Sedangkan bak hadis kadang-kadang ansitu. Jadi, dia amar. Nyan peue tarikh nyang hana jadi wajib. Nah, jadi, jeuet tak sunat, jeuet tak mubah. Jadi, sarih dia jadi wajib nyan tu. Sarih bék wajéb-wajéb bak hadis ansitu. Wajéb ansitu. Ha. Karena nyan nyang ka isytihar, nyang ka masyhur, kali geupeugah di likot gohlom. Na sahabat nyang geuteumanyong, na sahabat nyang geupeugah haba. Mengatakan, na nyang jeuet. Jadi, oh, itu aja hana wajéb. Dari masa ke masa, makanya keu pegangan mujtahid, nyan keu pegangan mujtahid. Kiban? Ramai untuk baik betul. Ansitu wasma'u. Na nyang wajéb, na nyang hana wajéb lagèe uraian nyoe. Nyoe pakon. Man ubiha lahu qat'an. Wék-wék jih. Jih peugah haba. Saleuem ka makruh. Alasan karena peubimbang musallam ilaih, musallam alaihim. Meukalam. Kalam hana peubimbang. Hana. Sabab kalam hana wajéb deungoe, hana wajéb balah, hana wajéb jaweueb. Meunyoe saleuem wajéb jaweueb. Maka geupeumeukrôh. Kan, hana wajéb. Sabab geubri tanyong. Kan kalam. Kalam hana hajat, tapi hana hajat nyang ka wajéb menteri. Nyan ka wajéb ka laén kan. Nyan. Berarti bi saleuem nyoe hana hajat. Hana geupeureuloh hajat. Pakon geupeureuloh hajat? Sabab saleuem geuyue bri bak teumpat droe, bèk teungoh-teungoh gob baca khutubah, tapi saleuem tanyoe. Maka meukrôh. Ha, arti jih, walau hana icok teumpat. Sabab pakon nyoe walau hana icok teumpat? Nyoe ka icok teumpat, cit ka hana payah peugah, cit ka meukrôh, ujong tapeugah haba pih meukrôh, kan, saleuem meukrôh cit. Ka. Karena peubimbang salam alaih, nyang keujikheun fa in sallama lazimahur rad. Maka jika geubri saleuem, wajéb seuôt saleuem. Tanya wajéb seuôt, ka karu, maka meukrôh bri saleuem. Pakon? Karena kira li amrin kharij. Meukrôh nyan karena urusan nyang laén, yaitu urusan amrul kharij, peubimbang gob. Nyan, kan nyan dor, kira-kira. Dor alasan. Ha? Geupeuwajéb lagèe peubimbang gob. Ya. Nyoe ka ureueng jak Honda, di dakhil, ureueng jak Honda. Kan bèk lé meunoe, dakhil, dak jak Honda, kan kita meukeunong cit. Kan ureueng jak Honda bak jalan jih. Nyoe di dakhil bah kan. Ada ngon Honda geujak, ada ngon moto geujak, keunan lam nyang tamong cit peutalek keu nyan mah. Kita nyoe pelan tu. Nyoe li dakhil, wa yukrahu li dakhil an yusallima. Rupa biyeu saleuem ureueng jak ngon Honda deh. Entah. Sah, lagèe tajak ngon Honda, kan sah. Tajak ngon Honda, andeuh deungoe cit, kamoe mé ba. Penting na lafaz. Tapi nyan pada kifayah kan? Kalau jaweueb lé ureueng dua droe idéh nyang deungoe, ka jeuet dah. Wah, hana sah, kan hana sah idéh. Kiban. Nyoe ka hana sunat bri saleuem, bahkan meukrôh, jeuet seuôt jih, nyan kalon. Meukrôh jih li amrin kharij, pu li dzati salam. Ngon makanan lah, Bapak. Hana sunat bri saleuem. Ha. Ya, ya, hana sunat, nyan hana wajéb. Sama memang diri saleuem lagi bri kureueng, bri peugah haba kureueng pajoh. Nyoe kali peugah haba. Kali peugah haba. Ka teulat troh lom bacut. Meuhalang nyoe jalan. Assalamualaikum. Nah, ka boleh. Sabab hana sunat saleuem. Tu sunat saleuem, dia pun meureumpok, kan. Mau bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nyan ka peugah haba baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Kan na ureueng pidato. Nyan wajéb brat. Ha. Nyan mulai phon watèe presiden SBY keu presiden. Gobnyan phon bismillah bak presiden, bak baca saleuem. Ikot ju meunurot rakyat. Jadi nyoe sabab tasywis li istighalil musallam alaihim karena berbimbang sabab ka peugah ukeue. Sabab wajéb tarat. Wajéb rat alasan jih karena ni amrin kharij. Nyoe tatakalon tilapeh meuputa. Meukruh karena kon diri saleuem, karena bimbang. Pakon bimbang? Sabab wajéb brat. Pakon wajéb brat? Sama meukruh jih karena peue bimbang. Ha? Kiban? Meunyoe meukruh li zatih, li zatih salam, ban pat hana geucung saleuem lagèe geupeugah bunoe, nyan hana wajéb brat. Jika saleuem kali tapeugah-peugah haba. Man saleuem keu ureueng deungon pajoh bu nyan isytighal musallam alaih sapeue? Nyang kon isytighal si meularat, ha? Meukruh li zatih. Meukruh li isytighal. Karena meularat, meularat gob. Pakon meularat, sabab wajéb brat cit, hana wajéb brat, hana meularat cit. Ya. Meunyoe kruh li zatih, geukon bak teumpat saleuem kah? Peue peugah deh? Hana saleuem, hana wajéb brat saleuem meunyoe ka peugah haba. Nyoe ka lheueh peugah haba. Hana lazim meukruh. Kalau meukruh nyan li kharij lazim aurat, hadza. Wassalam alal mulabbi mustasna min qauli wa la yusyra'u salam la yajibur rad. Bisaleuem ateueh ureueng talbiyah, ha? Bermula ini dan saboh teuk saleuem di ateueh ureueng bi talbiyah, ureueng baca talbiyah. Mulabbi ureueng baca talbiyah pun. Peue na laén makna mulabbi? Ha? Baca talbiyah. Itu geuistisna daripada haba fuqaha, haitsu la yusyra'u salam la yajibur rad, Syaubari. Intaha. Jadi, berarti meunyoe hana geupeurintahkan saleuem, hana wajéb rad. Dua boh nyang geuistisna. Ureueng tamong teungoh baca khutubah, ureueng teungoh baca talbiyah, ureueng teungoh deungoe khutubah, ureueng teungoh baca talbiyah. Adapun ureueng teungoh pajoh bu berarti hana sunat cit. Hana sunat rad cit. Haitsu lam yusyra'u salamu la yajibur rad. Jadi dua boh. Jadi ureueng ka lheueh kheun bismillah hana sunat cit nah. Mita mang keudeh kan? Haitsu lam yusyra'u, ha? Hana wajéb seuôt cit, nah, hana wajéb rad cit. Mita keulan nyoe kaedah berarti hana wajéb rad. Sabab kon meucéh peugah bak kalam. Meunyoe peugah haba, walaupun hana peugah haba, tapi ka hana geusyariatkan baca bismillah. Ha, hana geusyariat. Watèe ka tabaca bismillah, berarti ka tamulai ngon peue laén. Hana lé kheun kalam nyan sebagai permulaan. Maka hana sunat lé. Kecuali hana geuteupeue. Walaupun disangka sunat. Hai amrun dzibalin. Amrun dzibalin keu barang nyang peunteng, bisaleuem keu barang nyang peunteng di syarak. Oke, bèk tabaca bismillah, baca aju. Jadi dua boh peugah lé Syarwani, saleuem nyoe ngon saleuem mulabbi. Nyan bak Syarwani lé, bak ureueng laén tak ilom untuk tengok. Wa yusannu tasmitu, dan mantong sunat tasmit ureueng bersin. Dan sunat rad di ateueh tasmit ureueng bersin. Ureueng bersin lam kuan hadirin nyan sunat tasmit. Lianna sababahu qahriyun, karena sabab bersin nyan qahriyun. Kecuali bersin dak gagai idong. Bersin bak suab. Tapi meunyoe takalon sabab jih qahriyun, meunyoe tagagai idong bersin, hana sunat lah. Bersin kan qahriyun, bersin ikhtiariyun. Bak lahé ilat lé, bak lahé ilat. Bak tapaham bak ilat sababuhu qahriyun. Meunyoe bersin nyang tasaja ataupun nyang tapeuko, ataupun nyang tasebab, nyang tamita sebab. Bri saleuem meukruh, tasymit ureuëng beureusén hana meukruh, urat tasymit hana meukruh. Wa raf'u sauti min ghairi mubalaghatin bis salati wa salami alaihi sallallahu alaihi wasallam. Dan mantong sunat peurayeuk su. Nyan ka rafa' kheun. Sunat peurayeuk su daripada bék mubalaghah. Na saboh teuk teuma. Peurayeuk mubalaghah lah, peurayeuk bék brat that rayeuk. Bék pakai mic ge, mic peue nyan, mic sound. Bis salati wa salam alaihi, dengan mengucapkan dengan salawat dan salam di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda dzikril khatib lahu, watée geuceukeut lé khatib baginya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang ka geuyue jihad si beurayeuk su ju. Pi tanyoe na lé nyan. Ideuet deh. Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Ya, bak habaib deh. Habib deh. Sallallahu alaihi wasallam. Mantong sunat. Sallu alaihi dan nyang sallu alaihi kan dalam seulaweuet nyan kan seulaweuet nyan. Sallu alaihi nyan kan tayong seulaweuet gob. Allahumma salli wa sallim alaihi. Nyan nyang seulaweuet nyan. Nyoe sallu alaihi. Nyan yum seulaweuet gob. Nyan gohlom seulaweuet nyan. Hana khabariah, hana paih jayah makna. Peue tainsyak yum gob. Kan khabariah, jana khabariah. Sallallahu alaihi wasallam, nyan jeuet khabariah lafai syariah makna. Nyoe sallu alaihi. Kamoe seulaweuet hai keu Nabi. Nyan Allah yue bak geutanyoe. Tanyoe tapeurintah ya Allah. Sabab meuseulaweuet bak Allah, bi rahmat. Meuseulaweuet bak geutanyoe, lakée rahmat. Beda. Geutanyoe seulaweuet, seulaweuet geutanyoe lakée rahmat. Seulaweuet Allah, bri rahmat. Maka watée geukheun lé Allah, "Sallu alaihi," dan meuseulaweuet lé gata Muhammad, maknanya talakée rahmat. Maka takheun, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Maka di sinoe hana yue bak droe pulang yue. Lagée peugah lé Syekh Syakur. Buya Syakur, pulang yue. Yue, ya Allah geuyue bak tanyoe, tanyoe tayue bak Allah. Ukahi ya. Innallaha ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasli. Hai ureuëng meuiman, tameuseulaweuet keu Nabi. Tanyoe Allahumma salli ala, ya Allah, tameuseulaweuet keu Nabi. Kiban Tuhan geuyue bak tanyoe, tanyoe tayue bak Tuhan. Allahumma salli. Ayo. Imam Bom. Keu Buya Syakur, kamu nak keu Buya Syakur? Hana muphom nyan. Hana muphom seulaweuet bak tanyoe, seulaweuet bak Allah, laén-laén. Seulaweuet bak Allah, lakée rahmat teuh, pat tajok teuh nyan. Tapi rahmat keu Muhammad pat tajok. Meukeudroe di rahmat nyan. Kalau dia beri tu kan. Maka tanyoe tayue bri bak Allah, neubri ngon Allah, sabab geumeulakée bak tanyoe. Kamoe seulaweuet Muhammad, ka lakée rahmat Muhammad. Basoe lakée bak lôn. Ya Allah, neubri rahmat keu Muhammad. Memang lafai saban, tapi makna lah. Maka hana yue bak droe, ata geuyue bak tanyoe. Nyang akai geubuta kan. Akai buta. Tuhan ka geuyue tanyoe, geupeuduek ulée bak droe, geupike droe. Tuhan ka geuyue bak tanyoe. Tanyoe tayue bak Tuhan lom. Nyang singoh peugah ju bak pengajian. Mungkin meunoe teumpat udah tangan. Ha, teumpat tangan baik je ya. Beuglong tu ji. Teumpat-teumpat beuglong. Laén teumpat bak ruda laén ngon teumpat bak runong. Wa salatu rak'ataini bi niyati tahiyati, dan disunatkan selawat, salat. Nyang salat teuma salah, salah tu beuna. Nyoe salah cit kan? Tapi kalau makna, kan meuseulaweuet dua boh rakaat. Tak seulaweuet kan, rakaat seulaweuet lah. Sampai saban tu, makna laén dah. Makna laén-laén. Kemudian, disunatkan akan sembahyang dua rakaat dengan niat tahiyat. Dan bermula dianya dengan niat tahiyat itu terlebih utama. Jadi pane dari hana taniet tahiyat? Terlebih utama daripada kon niet tahiyat bah. Min salatihima ghaira nawin bihima tahiyatan wala ghairaha. Hana niet keu tahiyat, hana niet keu lainnya. Barang sunat aju. Hana niet tahiyat, hana niet, berarti sunat mutlak. Jadi leubeh aula taniet keu tahiyat. Oh, ratibatul Jumatil qabliyah. Ratibatil, ya. Ataupun dengan niet ratibah Jumat qabliyah. Kan taniet dengan, kan taniet tahiyat, taniet keu rawatib Jumat qabliyah. Illam yakun sallaha. Jika tidak ada ianya seorang, telah disalat ianya seorang akan sunat qabliyah. Meunyoe ka lheueh taseumayang sunat qabliyah di rumoh tu, mana ni budak di rumoh, ka iban taseumayang sunat qabliyah. Nyan teurbang lam masjid, nyan sunat dua rakaat keu tahiyat. Hanjeuet keu sunat qabliyah lé. Keu tahiyat mantong. Jadi jeuet surah inan, watée taseumayang dua rakaat, nyan meunyoe gohlom tasunat qabliyah, jeuet taniet sunat qabliyah mantong. Jeuet taniet tahiyat man. Tapi meunyoe ka lheueh taseumayang sunat qabliyah di rumoh, nyan taniet keu tahiyat mantong. Nyan teuleubeh aula daripada sunat mutlak. Wa hina idzin al-aula niyatut tahiyati ma'aha. Nyang au bunoe, taniet tahiyat ataupun taniet ratibah. Ha? Meunyoe gohlom tateumbang, meunyoe gohlom taseumayang, ha? Dan di kutika itu gohlom taseumayang sunat ratibah, itu nyang leubeh utama taniet tahiyat beserta ratibah aju. Sayang-sayang taniet beserta sunat ratibah. Peue ratibah beserta tahiyat, wajib, eh? Sabab saboh seubab, saboh watée, ya. Sapat watée ngon seubab, sapat seubab ngon watée, ya. Taniet tahiyat beserta ratibah. Nyan meunyoe taniet tahiyat beserta ratibah, teuh nyang phon nyan. Taniet, sayang-sayang taniet, lôn seumayang tahiyat meuseujid nyoe beserta sunat ratibah. Berarti nyang taseumayang sunat ratibah. Tahiyat nyoe tapeutabah keu nyan. Oh, ratibah phon. Hasil-hasil, tapi hana saban. Meunyoe na tapeusapat. Buka, fa in aradal iqtisara, nyan meunyoe tapeusapat. Taniet tahiyat beserta ratibah. Meunyoe dikehendaki akan simpan mantong. Gata salah saboh meunan. Maka leubeh utama meunurot barang nyang zahir, taniet keu tahiyat. Li'annaha tafutu bi fawatiha bil kulliyah idza lam tunwa bi khilafir ratibatil qabliyah lid dakhil. Karena bahwa sungguh tahiyat, luput ianya tahiyat, dengan sebab luput Jumat. Apa pasal luput Jumat? dengan seluruhnya apabila tidak diniatkan dengan khilaf ratibah qabliyah. Bagi ureueng tamong, fa in nawa aktsara minhuma au salatan ukhra biqadrihima lam tanaqid. Ya. Liannaha tafutut tahiyah bi fawatihan niat. Dengan luput niet, bah. Luput tahiyat dengan sebab luput niet. Bil kulliyah, dengan seluruhnya. Hana taniet mandum nyoe. Nyoe ka hanjeuet keu tahiyat. Nyoe ka taduek peue? Peue idza lam dua lom? Idza lam dua yughni anhu qauluhu bi fawatiha, wala lahu muqaddamun am muakhar. Ya, ke bukan? Ka teulat nyang ke bukan? Wal aslu bi khilafi ratibatil qabliyah idza lam tuwa. La lam tuwa. Keudeh idza lam tuwa, Muhammad. Idza lam tuwa nyang keudua ilom nyoe hana. Syarwani tabeuet Tuhfah tanyoe, tabeuet Ibnu Hajar tanyoe, meugawa teuh. Aduh. Lagi hana Qulubi tabeuet Jalaluddin Mahalli. Lagi baru meugawa teuh. Idza lam tuwa meutalak bak bi khilafi. Sabab meunyoe tahiyatul masjid, watèe hana tahiyat ngon seumayang nyan, meunyoe pat seumayang lé tahiyat nyan. Meunyoe qabliyah, meunyoe hana taniet ngon seumayang nyan, jeuet takada keudeh bak ba'diyah. Bukan bak lé dibi watèe. Qabliyah ka tamong watèe. Ha. Masih hana taniet ngon seumayang nyan. Taniet enteuk mantong, hana gadoh, hana luput jih. Nyan. Jadi, meunoe asai susunan droe, li'annaha tafutu Fatihah bil kulliyah, bi khilafi ratibah qabliyah lid dakhil idza lam tunwa. Nyan hana luput bil kulliyah jih, mantong watèe. Bila qabliyah meunyoe hana taniet lom, mantong meurumpok peubuet hana taniet qabliyah dalam seumayang nyan. Seumayang nyan boh rot sunat mutlak enteuk jih mantong-mantong peubuet. Tapi meunyoe tahiyatul masjid hana taniet, hana pat niet lé. Keu tahiyatul masjid. Sabab tahiyatul masjid hana lé lheueh seumayang saboh, ka abéh. Ka gugur jih. Ka gugur talab. Fa in nawa aktsara minhuma. Meunyoe tatamah saboh teuk, qabliyah, ba'diyah, kala suboh. Au salatan ukhra biqadrihima, ataupun jiniet akan seumayang peulaén. Nyan ho gata. Dengan kadar keduanya rakaat, tapi lam tanaqid, niscaya hana teurakat. Oh, ka peugah lom. Masalah niet nyoe kiban. Jadi, lé taniet berarti walaupun di rumah kita puput lom ngon tahiyat. Tahiyat jeuet. Tahiyat luput. Qabliyah. Sabab teubiet qabliyah, teubiet Jumat tu. Kan, seumayang na tapeubuet, tapi hana taniet tahiyat. Nyan tahiyat luput. Bukan? Sebentar lah. Kumin? Ya. Bang dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, tengah sumber dia. Ya, ya, ya. Ingat dulu lom. Jadi nyang geupeugah, meunyoe tahiyatul masjid, meunyoe hana taniet sinan, hana meurumpok peubuet lé. Tapi meunyoe sunat qabliyah, adak hana taniet ngon seumayang nyan, jeuet tapeubuet enteuk mantong. Sehingga nyang aula taniet keu tahiet laju. Ka. Bat na lom. Ka boleh. Inoe nyang tiga, kita tanya salatan ukhra. Salatan ukhra bi an nawa bihima sababan ghairat tahiyati wa ratibah. Sebab nyang laén. Ini keu sebab laén. Peue sebab laén? Keu sabab uduk, ha, sabab uduk. Keu sunat uduk dah ni meusti jih. Nyang keu sabab laén. Nyang sah apa? Gimana? Alasan? Alasan nak peugah ke mana? Nak peugah lom, alasan kita jawab. Alasan tak nak. Dia peugah alasan na. Nyan alasan aku peugah nyan. Ha, na alasan na, mah na peugah lom dengan alasan. Sebab nyang laén, nyang sadum kadar rakaat, dua rakaat cit. Taniet tamah seumayang laén saboh teuk, ataupun kon keunan kon keudeh keu seumayang laén ju. Nyan lam talakét, niscaya hana teurakat seumayang nyan. Ha, hana teurakat seumayang ju. Han sah. Sabab pakon? Sabab nyang dalam khutubah nyang na geusyariatkan dua boh. Seumayang tahiyat ngon seumayang halal khutbah. Ha. Hadza yadullu ala annal kalam fi halil khutbah. Nyang na geusyariat seumayang adalah dengan dua boh sebab, yaitu qabliyah ngon rawatib dengan, dengan tahiyat masjid. Tahiyat masjid nyoe karena kata kalian para sahabat peubuet laén, sehingga rawatib pernah geuyue lé Nabi, ya. Pernah geutegur lé Nabi deungon baca khutubah, kiban cerita jih. Sidroe ureueng geutamong deungon baca khutubah Nabi. Ka lheueh seumayang rumoh tu. Nyoe gohlom seumayang rumoh, seumayang dua rakaat. Dua rakaat. Meunakan nyan rawatib kon tahiyat. Sebab bukan tahiyat, sebab kadang ka lheueh geutanyoe seumayang rumoh. Nyoe tahiyat pun seumayang rumoh. Seumayang laju. Meunakan rawatib na geusunat deungon baca khutubah dan tahiyat na geusunatkan. Seumayang laén na geusunat baca khutubah. Ka na geusunat. Kiban? Meusaboh entah apa. Ha? Salatan ukhra. Gala peureulèe. Bi an nawa bihima sababan ghairat tahiyati saboh. Oh, nyan. Ya. Kon taboh tapasoe céléng deungon geubaca khutubah, na pahala seudeukah. Nyan meunan kan? Na meukruh seudeukah meunan kan? Nyang meukruh iem, nyang gèt tadeungoe sang, tapasoe keunoe, deungoe ka hana meusangkot. Deungoe ngon pasoe ka hana meusangkot ka? Ha? Kiban? Hana karu. Nyang meupeungaruh deungoe ngon deungoe peulaén, dua boh deungoe nyang hana mungken tepat. Ha? Ha, tahu ureueng nyan, masalah meukruh. Meukruh lé hari deh, ya. Nyang pahala seudeukah. Jadi, nyang mensyarikkan antara seumayang tahiyat ngon qabliyah, cit, ya? Ya. Tahiyat ngon qabliyah, bawa dua. Iya. Pertama saboh teuk ka hantar. Hadza yadullu ala annal kalam fi halil khutbah. Sabab hana geusyariat. Tapi meunyoe keu baca khutubah, hana masalah, nyan ka laén lom, ka masalah tasyrik niat nah. Nyan ka peutamong bab tasyrik niat. Peue-peue nyang tasyrik nyang hanjeuet. Ah, watèe meudah. Hana peue-peue. Ya. Ya. Teungoh baca khutubah. Sabab teungoh baca khutubah nyang na syariat jih dua nyan. Han lazem meutreuk i luwa han jeuet tatamah peulaén. Dalam peue dan seumayang singoh sipeue, kadang hasé nyan payah taeu lé bak tasyrik niat. Peue-peue nyang tapeusyarikat niat. Karena geupeugah han sah peusyarikat niat. Tatamong dua boh seumayang han sah. Peue-peue nyang han sah. Nyang sabab jinoe tahiyat nyoe nyang meukeusut kon zati salah. Lagèe uduk nyoe kon meukeusut zati salah. Uduk kon zati salah, tapi beuna seumayang watèe lheueh uduk, beuna kapeue seumayang, beuna seumayang watèe tamong seumayang, beuna kapeue seumayang. Nyang geuseumayang qabliyah hasé tagabong. Mungken meunyoe kon bak hal Jumat, lhèe boh ka jeuet tagabong. Keu uduk pih nyan, keu tahiyat pih nyan, keu rawatib pih nyan ju, tiga tamong. Tapi rawatib, rawatib, watèe rawatib. Ha, rawatib cit beuna droe, nyan khusus. Nyang han jeuet tagabong rawatib qabliyah ngon rawatib ba'diyah, tiga seumayang ju. Jadi nyang permasalahan jih, nyang keuinan bak sunat uduk. Sunat uduk nyan, nyan sunat sababi, zati sabab, kon sunat mutlak. Sunat uduk kon sunat mutlak. Pajan kon sunat mutlak? Watèe lheueh geukheun lé Nabi. Watèe lheueh geukheun lé Nabi, geutakrir lé Nabi buet soe? Abi Hurairah. Bilal lah, ha, buet Bilal. Watèe lheueh geutakrir lé Nabi buet Bilal. Sebelum nyan sunat mutlak nyang buet lé Bilal. Nyang keujeuet madat ngon sunat mutlak hana beda. Hana beda. Ya, dia geucok dalil lé Abdus Samad. Bilal geupeubuet sembahyang dua rakaat. Hana beda. Nyang itulak lé ureueng nyoe, nyan masa Nabi pun dak peugah. Ka geuteuntukan, ka geuteutapkan lé Nabi nyan. Ka geuteutapkan lé Nabi. Meunoe soe teutapkan lom. Biasa droe. Ha. Beda. Watèe ka geuteutapkan lé Nabi, ka jeuet keu sunniah. Sunniah bi khususiyatiha. Ka jeuet keu sunat, sunat khusus nyan. Sunat tahiyat masjid juga, sunat uduk juga. Kalau sunat uduk. Yôh gohlom geuteutapkan Nabi, sunat mutlak. Jadi nyang geupeubuet lé Bilal, sunat mutlak geumeuadat lheueh. Jadi geumeuadat sunat mutlak lheueh uduk. Lheueh uduk sunat geuseumayang sunat mutlak kan. Lheueh uduk geuseumayang sunat mutlak. Lheueh gohlom seumayang rawatib seumayang sunat mutlak. Nyang geumeuadat lé Bilal. Berarti geumeuadat lé Bilal dengan ibadah umum. Kon sunatiah, kon sunat bi khususih, kon sunatiha bi khususiha. Sunat sembahyang maka watèe kon watèe limong boh. Nyoe nyang tadi lôn peugah bak ureueng kan, sunat na dua, na sunat dilatih, na sunat dirai. Meunyoe sunat dilatih, nyan digabong dilatih. Nah, lagèe puasa, lagèe puasa Syawal. Kalau tagabong mungkin ngon Ramadan. Nyan geutalak Ramadan. Ramadan meunan sunat. Ha? Hai, teukeujot aku. Kalau nak Ramadan. Sunat Syawal kan talak daripada diri puasa. Kan Ramadan di jana surah gabung. Kan biasa ureueng inong nyang geumeunyoe nyoe ya. Karena puasa. Qada Ramadan, kemudian Ramadan. Qada Ramadan gabung ngon nyan. Syawal. Nyan dah bukan ilong je, kenapa kau nyan sunat zati, talak buat diri. Syawal. Han, sunat Syawal sunat na puasa lah, bulan Syawal 6 uroe kan. Nyan kalimat tasyrik niat je. Na pendapat peugah jeuet. Ha, ha. Beuna puasa, boh puasa qada, bukan puasa qada, ka gugur talab. Walaupun nyang meurumpok pahala sunat, payah tapeubuet laén kan? Ha, na gaireh jih, sunat dua jih, Senin Kamis. Ayah sambung dah sunat uduk nyan lom. Boleh. Udah, udah dah tahu lom. Bah tasyrik kan. Uduk niat, tasyrik pun tasyrik niat ngon uduk. Sinoe nyang geupeugah han jeuet nyoe bak nyoe. Meunyoe bak watèe laén mungken jeuet. Sabab nyang lagèe bunoe peugah kan dua boh nyang meukeusut. Beuna seumbahyang bak watèe nyan, bak seubab nyan beuna seumbahyang saboh ataupun diri seumbahyang nyan nyang geusunat, ingat sunat li zati. Matlub li zati salah. Ha, lagèe sunat rawatib, nyan geutuntut zati salah. Sunat tarawih, nyan li zati, sunat witir li zati salah. Ha. Jadi maka han jeuet tapeubuet sunat laén keu atra nyan. Tapi meunyoe geupeubuet, geutuntut beuna sunat nyan, nyan peureulèe jeuet tapeubuet keu atra nyan. Keu atra nyan, taseumbahyang ju leuhô, kana tahiyat meuseujid tanyoe. Dalam arti hana meukruh duek lé-lé nyan kan. Di seumbahyang leuhô, hana meukruh lé taduek, ka jeuet taduek kali na seumbahyang tahiyat tanyoe. Ka mana jih kana pahala seumbahyang tahiyat lagèe pahala ureueng seumbahyang meuklèe. Ya. Nyang keu mana-mana gabong fardu nyang lagèe nyan. Keu tahiyat ju nyan dah hana taniet pih até. Hana payah niet. Dalam arti lé taseumbahyang suboh, lé takada suboh, geutanyoe ka jeuet duek, hana meukruh lé duek. Sabab ka lheueh teubiang niet teubiet. Tasyrik niat, ya, haba nyang jeuet. Sabab jih hana peureulèe lé zatéh kan. Sampai tasyrik niat rawatib ngon seumbahyang suboh. Hantar. Kiban? Mantong, mantong. Kan gugur talak mantong. Nyoe kana taniet, eh. Nyoe taniet sinan. Daripada keduanya dua boh bunoe, peue? Tahiyat nyan, tamah lom ngon teuk. Oh, leubeh le daripada dua. Ya. Ha. Ya. Dengan menyalahi niet seumayang dua rakaat dia bunoe. Niet seumayang dua rakaat. Fa in aksara. Jadi, ya, itamong tagabong pula, seumayang laén ju. Seumayang laén, nyang kon rawatib qabliyah, nyang kon tahiyat. Inoe na. Nyoe, hal teungoh khutubah. Bèk tagabong peue laén, mana jih. Bèk taseumayang keu peue laén, kon keu ratib, kon keu tahiyat. Taseumayang keu sunat uduk umpama, ya. Ataupun qada suboh, seumayang laén, nyan jeuet. Meunyoe tapeuleubeh daripada keduanya, dua rakaat. Mesti tatamah sunat uduk lam saboh seumayang, bro? Jeuet man. Itu teungoh khutubah nyan berarti tamong takada isya baroe. Ah, takada isya baroe. Nyoe isya sang kada jeuet, eh? Kan teungoh khutubah, kan. Teungoh khutubah, kan, seumayang nyang kon dua, nyang khutubah. Tapi meunyoe kada sang, jai nyang tadeungoe, jai nyang taingat ka wajéb baju kada sang. Kada sang hana gugur ni. Sebab akhir, sebab laén nyang kon sebab tahiyat dan ratiyah apa. Jadi nyang ka jeulaih di sinoe, meunyoe taseumayang nyang keu ratibah ngon rawatib deungon tahiyat nyan han sah ju. Ka. Hana masalah. Taseumayang leubeh daripada rakaat ka jeulaih han sah. Inoe nyang pertama, nyang pertanyaan, bila tagabong dua rakaat, taseumayang dua rakaat, tapi tagabong lhèe boh, na sah apa hana? Nyan. Lagèe bunoe, seumayang salat udhu, salat tahiyat dan salat ratibah. Buka lhèe boh. Nyan na sah peue hana? Jadi, meunyoe tapuwoe bak bunoe dua boh rakaat, berarti nyan sah. Ha? Fatwa Ramli sah bah? Nah lah, dong oli wa yusannu, wa yusannu rak'ataini, ibarat nihayah Mughni, wa kuriha tahriman bil jima' tanaqulu ahadil adhanaini ba'da subhi ala mimbar wa lam yasma' khutbah, wa yustasna tahiyat di dakhil masjid wal khatib ala mimbar. Hadza idza shalla sunnatal jumat wa illa shallaha mukhaffafan wa salat tahiyat wa la yazidu ala rak'ataini bi kulli halin. Fa in lam tahsul tahiyatun ka an kana fi akhir la yusalli syai'an. Amma dakhil fi akhir khutbah, fa in ghalaba annahu zala fatahu takbiratul ihram al imam la yusalli tahiyat aina duban bal yaqifu hatta tuqamu shalah. Wa la yaqudu la ilaha min masjid qabla tahiyat. Walau shallaha fi hadrati usiba al imam yazida fi kalam khutbah bi harfin. Qala Isyin, fa huwa yusannu lahu fi'luha sababun Jumat wa ghairi ka faidah, haitsu lam tazid ala rak'ataini simin alal madhhab. Fa yusannu lahu fi'luha, sawa'un fi dzalika sunnah Jumat dan konnya sunnah Jumat. Naqulu wa la yazidu rak'ataini haitsu ulima bi zadah, amma law syakka hal shalla rak'ataini sunnah dan al asla adama. Wa taqaddama ifan syin ma yukhalifu. Berarti haba ikno yang menentang salatan ukhra nyoe, nyoe sampai luput. Berarti beda di antara Nawawi ngon Ramli, ya. Nyoe bak seumayang nyoe, seumayang laén laju. Seumayang laén, kon tahiyat, kon peue, kon sunat Jumat. Puji seumayang luput laju. Nyan meunyoe pendapat Ibnu Hajar han sah. Pendapat Muhammad Ramli, sah itu meunoe. Qala Isyin, qauluhu MR, fa yusannu lahu fi'luha, ay sawa'un fi dzalika sunnatul jum'ati wa ghairiha ka faidatin haitsu lam tazid ala rak'ataini. MR simin alal madhhab. Ibnu Qasim. Gimana? Yang hana leubeh dari dua rakaat. Yang hana leubeh daripada dua rakaat. Ya kan? Banyak jeuet teuma nyang laén, tapi meunyoe han jeuet kan? Hanjeuet, hanjeuet judul laén. Hanjeuet judul laén. Jadi pada kala lé ibarat ureueng laén tu. Taniet leubeh le daripada dua rakaat ataupun kon dua rakaat, tapi seumayang laén, nyan mandua-dua nyan han teurakat, mandua nyan han teurakat. Ya. Inoe tapaham berarti, aksara minhuma jeuet daripada dua rakaat. Taseumayang leubeh daripada dua rakaat, nyan han sah aju, peue nyang taniet, taniet teuh. Asai ka leubeh dua rakaat, han sah. Peue nyang taniet, taniet, hana kalon niet. Taseumayang dua rakaat, tapi nyang kon seumayang nyan. Kon seumayang ratibah, kon seumayang tahiyat. Seumayang peue laén, ataupun tapeudôh seumayang peue laén, keunan ka han sah cit. Berarti inan teubiet, inan tamong cit. Ha, beutôi jeuet tapeue idéh minhuma daripada dua rakaat. Han jeuet taseumayang di dua rakaat, keuneuk peue nyang taniet. Pokok jih leubeh dua rakaat han sah, ka saboh. Ha, dia bi bah, minhuma tapeue bak rak'ataini. Cuma masalah han sah tagabong lhèe boh seumayang, ka itamong salatan ukhra. Salatan, kana salatan ukhra, walaupun tagabong ngon salatan dua boh bunoe ataupun meukleh sidroe. Teutap asai kana nyang kon seumayang nyan taniet han sah walau dua rakaat. Jadi ka itamong teuh keunan, itamong, itamong mandua. Nah, cuma masalah salatan ukhra nyoe khilaf Muhammad Ramli dengan Ibnu Hajar. Muhammad Ramli hana peue-peue. Seumayang luput pih jeuet, sampai leubeh dua rakaat. Bak dua rakaat nyan teupakat. Bak hanjeuet seumayang laén nyan nyang karu. Fa in qulta, maka jika kata debat, nyan tanyong lé Ibnu Hajar. Yalzamu ala ma taqarrara anna niyata rak'atai faqat jaizatun bi khilafi niyati rak'ataini sunnata subhi. Masalan, ma'a istiwahima fi husuli tahiyat bihima bil ma'na sabiq fi babiha. Qultu yufarraqu bi anna niyata rak'ataini faqat laisa fiha sarfun anit tahiyati bi niyati bi khilafi niyati sababin akhara. Wa ubihal awwalu duna sani. Lazim ateueh barang yang telah terurai ianya barang yang telah tetap ianya barang, peue lazim bahwa sungguh niet dua boh rakaat, maka hanyalah itu boleh dengan menyalahi niet dua boh rakaat akan keu sunat suboh. Meunan contoh, beserta saban keduanya niet dua boh rakaat hana tatamah sunat suboh, dengan taniet dua boh rakaat keu sunat suboh. Pat saban pada hasil tahiyat dengan keduanya, dengan dua macam. Meunoe. Sembahyang sunat mutlak dua rakaat. Sunat mutlak dua rakaat dengan sunat suboh. Sunat suboh kedua tu meunoe mungkin. Kena kada cit sunat suboh. Ka kada sunat suboh tanyoe. Ini keu sunat suboh kada dua rakaat, ngon taseumbahyang sunat mutlak dua rakaat. Kan meudua nyan ka jeuet keu tahiyat cit. Peue pasai taniet mutlak jeuet, taniet keu seumbahyang laén ka han, ka han jeuet. Seudasar Ibnu Hajar beuyak. Ka nyan. Ka. Hasil tahiyat dengan keduanya dengan makna yang telah terdahulu, ianya makna pada babnya, babnya tahiyat. Makna jih hana ka jeuet taduek, makna jih, makna hasil tahiyat jeuet taduek lé nyan kan. Hana meukruh duek lé, hana meukruh lé duek dengan sembahyang sunat mutlak ataupun dengan sembahyang sunat suboh. Peue pasai hana jeuet. Qultu, ulôn jaweueb, yufraqu, beda. Ha, bi anna niyata rak'ataini faqat, deungon bahwa sungguh niet dua boh rakaat sunat mutlak, laisa fi sarfun anit tahiyati. Nyoe berarti hana taalih dari sumbayang tahiyat. Sunat secara mutlak hana taalih dari tahiyat keu peue laén. Sedangkan meunyoe taniet sebab nyang laén, taniet keu sunat suboh, nyoe ka taelak daripada tahiyat kepada sunat nyang laén, maka han sah meunyoe teungoh baca khutubah. Ada nyang bicara kan, meunyoe teungoh baca khutubah, ha, han sah meunyoe teungoh baca khutubah. Ka ada pepisah, walaupun hase keudeh tahiyat, tapi lantaran ka ta